Nagtiripon ang focal persons kan maniba-ibang ahensyas de gobyerno asin LGU sa Albay sa primerong aldaw kan training of trainers on Barangay Drug Clearing Program kan PDEA Bicol. Si Andres asin Mark Ian pigpapasalamat ng gad na igwang siring na espuersos ang PDEA sa siring kayang pagtiripon na dudugangan dan sa indang kaaraman urog sa pagpuho kan paglakop kan illegal na droga. The good thing in this is the learning capacity being integrated in the lectures of the PDEA, including the Philippine National Police. Important po ini sa muya na mga katabang sa pag-implement ki mga anti-drug abuse program sa mga munisipyo kasi gusto ipadagos maray na kalusugan kang sa tuyang mga kabataan and makalikay man po sa bawal na bisyo. Sa lindong kan training, may mga nakalatag man naman na inlain na aktibidad na dapat mairas man kan mga partisipante sa indang lugar. Main objective ta po digdi is mababa ta talaga hanggang sa barangay level ining sa tuyang anti-drug advocacy campaign lalong-lalo na ining mga drug preventive education seminars ta ining mga demand reduction strategies ta. Asigurasyon ni Briguel padagos sindang makondusir ng mga aktibidad na makakapagpabaskog sa kaaraman kan sindang stakeholders as in partners. Ini po naging successful and makaukod ini and maging mga trainers ining mga tigdi-train tangunyan. Daina po siguro kaipuhan ni PDEA na from time to time maduman sa barangay makandak yung mga anti-illegal drug lectures, mga anti-illegal drug seminars. And mismo sindana ang yaon duman para bilang frontliner ta digdi sa demand reduction strategy ta manungod sa illegal drugs. Madurar ang pagtiripon sundo sa aga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.